מזל טוב. מאטעס האט געטון א שידוך מיט זיין טאכטער, און די עולם האט געזאגט אז איך זאל איבערגעבן א ווארעמע מזל טוב, so מזל טוב פון די גאנצע group, פון די גאנצע קהילה, וויאזוי מען זאגט, און זאלסט נאר זען אלע ברכה, נחת, ברכה, הצלחה, happiness, געזונט, everything, you know, פון דא און ווייטער זאל נאר גיין ארויף. שכוח, שוין ענק אויף שמחה געזונטערהייט פאר יעדעם איינעם, כ'האף ענק אלע צו זען ביי די חתונה אם ירצה השם. נאר אויף שמחות. Alright, לאמיר גלייך אריינטאנצן. וועלכע פרשה גייט די וואך? וועלכע פרשה גייט די וואך? פרשת לך לך. צען נסיונות איז דער זיידע אברהם אויספרובירט געווארן, דער אייבערשטער האט אים געטעסט צען מאל, און יעדעס מאל האט ער געפעסט די טעסט. איינע פון די נסיונות איז די וואך, לך לך מארצך וממולדתך אל הארץ אשר אראך, וואס דער אייבערשטער האט אים געזאגט, הייב דיך אויף, פאק דיך צאם אלע פעק און לאז דיך ארויס אויפן וועג. און דער אייבערשטער האט געזאגט זאל גיין אויף ארץ ישראל, ארץ ישראל איז געווען א הונגער, עס איז נישט געווען וואס צו עסן, מען האט געדארפט אראפגיין אויף מצרים, מען וועט באלד זען וואס איז געשען אין מצרים, שטייט, גיי אוועק, לך לך מארצך, גיי אוועק פון דיין לאנד, וואו זאלסטו גיין? אל הארץ אשר אראך, צו די לאנד וואס איך גיי דיר ווייזן. דער אייבערשטער האט נישט געזאגט וואו צו גיין. יעצט לערן מיר אלעמאל, א זאך וואס שטייט אין די תורה, וואס מען לערנט אין חומש, דארף מען זען ווי אזוי מען קעשט עס איין, וואס האט עס מיט אונז? איז אויב דאס איז אמת, איז specially ווען מען לערנט די ווינטערדיגע סדרות, וואס איז די מעשות פון אונזערע אבות, וואס איז געשען מיט זיי, און די תורה איז איז מאריך, די תורה זאגט עס לאנג און ברייט, אונזערע חכמים האבן אונז געזאגט יפה שיחתן של עבדי אבות, ס'איז בעסער די שמועס פון די קנעכט פון די אבות, וואס די אברהם אבינו האט געהאט זיין הויפט פון זיין chief of staff ווי מען רופט עס היינט, די הויפט פון קנעכט האט געהייסן אליעזר עבד אברהם, און די תורה פארציילט פון אים מעשות, און מיר זעען אין די קומענדיגע סדרות אם ירצה השם, איז איז האבן חכמים געזאגט אז ס'איז חשוב'ער די שמועסן פון די קנעכט פון די אבות ווי די תורה מתורתן של בנים פון די תורה פון די קינדער, ווייל זייער אסאך גרויסע שווערע הלכות שטייט אין די תורה נאר איין ווארט, אבער די סדרות פון די מעשות פון די אבות שטייט לאנג און ברייט. און אונז דארף מען זעהן וויאזוי relate דאס צו אונז, וואס האט דאס מיט אונז. איז די נסיון וואס די פרשה פאנגט זיך אן די וואך, אל הארץ אשר אראך, די די וועג, די לאנד וואס איך גיי דיר ווייזן, איז געשען צו יעדע מענטש. דאס הייסט, די סדר איז אז א קינד ווערט געבוירן, א קינד ווערט געבוירן קען עס נאך גארנישט, די קינד ווערט עלטער פאנגט זיך אן צו walk ן, צו רעדן, צו פארשטיין, צו קענען זאכן, ביז די א קינד ווערט developed און מען ווערט גענוג אלט, מען פארשטייט שוין וואס גייט דא פאר אויף די וועלט, דעמאלטס קומט מען צו צו א עידזש וואס איז די teenage years, וואס דעמאלטס רעדט מען זיך איין מען האט שוין אלעס אויסגעפיגערט. פארשטייט שוין די גאנצע זאך, מען ווייסט נאך בעסער ווי יעדעם, ס'איז מורא, ס'איז נישט, מען זעט אמאל א יונגע בחור און א עלטערע מענטש טרייט אים עפעס מסביר צו זיין אין לעבן, זאגט אים איינער דו קענסט אים דאס נישט מסביר זיין, ער גייט עס שוין נישט פארשטיין, ער איז יעצט אז ער ווייסט און פארשטייט, דאס פעסט אויך, און מען קומט אן צו א צוואנציג לאמיר זאגן בערך, צו אביסל עלטער וואס מען פאנגט אן צו זעהן אז ס'איז דא עפעס א גאנצע מעשה דא וואס האסט שוין אנגעפאנגען אויסצופיגערן, ס'גייט נאך דויערן זייער אסאך יארן ביז דו פיגערסט עס אויס, און אזוי גייט די לעבן. כ'האב יעצט ברוך השם געטון א שידוך זעהט מען אז מורא'דיג שטארק, יא א מענטש האט חתונה מען ציט אויף קינדער, גייט דורך יארן לאנג, אין איין מינוט מען טוט א שידוך אין די רגע געט זיך א קליק צאם פון יארן לאנג געט זיך א שטעל צאם. אבער די challenge וואס דער אייבערשטער געבט איז זאלסט נישט וויסן, ווייל דאס איז די נסיון, די נסיון איז לאז דיך ארויס אויפן וועג וואס דו ווייסט נישט וואס ס'גייט זיין, וואס דארפסטו טון? זאלסט זיך פארלאזן אויף מיר, ער וויל זאלסט זאלסט וויסן אז דער אייבערשטער פירט אלעס, דו קענסט נאכנישט פארשטיין, דו קענסט נאכנישט וויסן, דא איז דא א לאנגע מעשה וואס האט אסאך קאפיטלעך, דו גיי נאר רואיג מיטן אייבערשטן, צום סוף גייט גייט די מעשה גייט האבן א שיינע ending. די חתם סופר זאגט אז ס'שטייט א פסוק וראיתי את אחורי ופני לא ראיתי, זאגט ער וראיתי מ'קען זען דעם אייבערשטן את אחורי נאכדעם, ופני ווען ס'געשענט א זאך לא ראיתי דעמאלטס קען מען נישט זען דעם אייבערשטן, דעמאלטס איז די נסיון פון גלייבן, זיין פארזיכערט, וויסן די אייבערשטער טוט עס, און איך גלייב און איך ווייס אז די מעשה גייט זיך גוט ענדיגן. דאס איז דאס איז די וואכעדיגע סדרה וואס דער אייבערשטער האט אויספרובירט אברהם און וואס אונז קען מען מיטנעמען מיט זיך אין לעבן יעדן טאג. איז די מעשה גייט, איז די תורה זאגט אז אז מ'איז אנגעקומען אויפן וועג אראפ אויף מצרים, האט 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 אברהם אבינו געזאגט פאר זיין פאר די באבע שרה, הנני ידעתי את כי אשה יפת מראה את, יעצט בין איך געוואר געווארן זאגט רשי אז דו ביסט א שיינע פרוי, ביז יעצט האב איך נישט געוואוסט ווייל קיינמאל נישט געקוקט אויף איר, און אונז גייען מיר אראפ אין א שמוציגע נידריגע פלאץ פון מצרים, ס'איז געווען שווארצע מענטשן און מען קען דיך קידנעפן, מען וועט דיך צונעמען, מען וועט מיך הרג'נען, בעט איך דיך, זאג נישט אז ביסט מיין ווייב, זאג ביסט מיין שוועסטער, אזוי וועט מען מיך כאטשיג לאזן לעבן. און מען האט איר טאקע צוגענומען, און און פרעה איז באקומען, איז געווארן געשטראפט, און ער האט געזאגט פאר אברהם, וואס האסטו מיר נישט געזאגט אז ס'איז דיין ווייב? למעשה איז איז אביסל שווער צו פארשטיין, אברהם אבינו און שרה אמנו, אונזער זיידע און באבע, האבן זיך קיינמאל נישט אנגעקוקט, נאר ביי 75 יאר איז ער געווען אנגעקומען אויף מצרים, האט ער געזאגט אז די ערשטע מאל וואס איך זעה ביסט שיין. זאגט אונז דער גרויסער רבי דער הייליגער בעל שם טוב א מורא'דיגע זאך, ער זאגט אזוי, אין יעדע זאך וואס איז דא אויף די וועלט אין א גשמיות'דיגע form איז עס connected בשורש צו א רוחניות'דיגע פלאץ, עס מיינט אז יעדע זאך וואס מען קען אנכאפן האט א זאך וואס האלט עס, וואס איז געטליכקייט, וואס מאכט עס זאל זיך האלטן. but אזוי איז אויך מיט יעדע זאך, למשל ליבשאפט, אהבה, יראה, מורא, וואס איז פארקערט פון ליבשאפט, איז דא א וועלט וואס הייסט אהבה, עולם אהבה, פון דארט קומט עס, און ס'קומט אראפ אויף די וועלט אהבה, ליבשאפט. זעלבע זאך מיט שיינקייט. וואס א מענטש איז שיין, מיינט צו זאגן אז ס'איז דא א שור, א רוחניות'דיגע שורש פון ווי די שיינקייט קומט. איז אברהם אבינו נישט אז ער האט נישט געקוקט אויף שרה, ווען ער האט איר אנגעקוקט האט ער נישט געזען איר גשמיות'דיגע שיינקייט, ער האט connected צו די פלאץ פון ווי די שיינקייט קומט, צו די רוחניות'דיגע שיינקייט. so ער האט געזאגט יעצט ווען אונז גיימער אראפ אויף מצרים, אזוי ווי ער איז אראפגעגאנגען אויף מצרים, און מצרים איז דאך א נידריגע פלאץ, איז איז ער אויך געפאלן פון די מדריגה, און ער האט די ערשטע מאל געזען אז אה דו ביסט א גשמיות'דיגע שיינע מענטש, דארף מען זיך care נעמען פון דעם, יא. איז ווידער דארף מען זיך ארויסלערנען פון דעם אז אז יעדע זאך וואס מען זעט אין די וועלט דארף מען connect ן, ס'איז דא א פלאץ א רוחניות'דיגע חלק, א געטליכע חלק פון וואו ס'קומט. נאך שטייט די וואך, ס'איז אנגעפילט, מ'קען אזוי סאך רעדן, but אונז try ען מיר זיך צו האלטן אביסל די ברית בין הבתרים, ברית בין הבתרים איז געווען אז דער אייבערשטער האט געמאכט א ברית, מיינט א בונד, א bond, א deal מיט אברהם אבינו, און און ער האט אים צוגעזאגט אז ער גייט געבן אז אז זיינע קינדער גייען זיין דעם אייבערשטנ'ס פאלק, און ער גייט זיי ארויסנעמען פון מצרים, און ער גייט זיי געבן ארץ ישראל, שטייט ביי ברית בין הבתרים דער אייבערשטער האט ארויסגענומען אברהם אבינו אינדרויסן, ויוצא אותו החוצה, האט אים ארויסגענומען פון גאס, האט אים געזאגט, קוק ארויף אויפן הימל, הבט נא השמים, דו זעסט די שטערנס, דו קענסט עס ציילן? ניין, קען איך נישט אזוי סאך שטערנס. אזוי גייען זיין דיינע קינדער, אזוי סאך מען גייט זיי נישט קענען ציילן. וואס האט ער געזאגט דא? פארוואס דו קענסט, געפרעגט צו דו קענסט נישט און געזאגט דו קענסט נישט, אזוי גייען זיין דיינע קינדער? זאגט ר' מאיר שפירא א מורא'דיגע ווארט, ער זאגט אז אז ווען דער אייבערשטער געבט א נסיון פאר א מענטש קוקט עס אסאך מאל אויס מער וויפיל ער קען פארנעמען, וואס טו איך דא, וויאזוי געב איך מיר א עצה? זאלסטו וויסן ס'איז טאקע אזוי, ס'איז טאקע מער ווי דו קענסט פארנעמען, נו וואס דען? דו קענסט טאקע נישט, דו קענסט עס נישט handle ן, דארפסט דיך פארלאזן אויפן אייבערשטן, בעטן דעם אייבערשטן ער וועט דיר קענען העלפן. דער אייבערשטער האט ארויסגענומען אברהם אבינו און האט אים געזאגט קוק ארויף אויפן הימל, דו קענסט, דו קענסט נישט ציילן, אזוי גייען זיין דיינע קינדער, דיינע קינדער גייען זיין, זיי גייען האבן מורא'דיגע שווערע זאכן, זיי גייען עס נישט קענען handle ן, זיי גייען עס טאקע נישט קענען handle ן, ארויף קוק אויפן הימל, באשעפער העלף מיר, אזוי גייען זיי, אזוי גייען זיי עס קענען דורכלעבן. איז דאס אפאר ווערטער אויף די וואך, אזוי האבן מיר נישט גערעדט בראשית און נח, איז לאמיר אריין ווארפן אפאר ווערטער פאר פאר די וואך פאר די בראשית און נח, איז לעצטע וואך איז געווען נח, איז געווען די מעשה אז ס'איז געווען די מבול, מענטשן זענען נישט געווען וואויל, מ'האט גע'גנב'עט און מ'האט געטון אלע שלעכטע עבירות, דער אייבערשטער האט געזאגט פאר נח, דו ביסט די איינציגסטע ערליכע מענטש פון די גאנצע דור, און ער האט אים געהייסן בויען א תיבה, און 120 יאר האט ער געבויט א תיבה, און יעדער וואס איז דורך האט געפרעגט וואס דו בויסט, האט ער געזאגט אז ענק זענען נישט וואויל, דער אייבערשטער גייט ברענגען א מבול, קיינער האט אים נישט אויסגעהערט. און נאך 120 יאר איז טאקע געקומען א מבול, און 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 נאר נח און זענען אלע אייניקלעך פון נח און זיינע קינדער זענען געבליבן לעבן. עס שטייט אין פסוק אלה תולדות נח, נח איש צדיק, נח איז געווען א צדיק, תמים היה בדורותיו, אין זיין דור איז ער געווען א צדיק, וואס הייסט אין זיין דור? זאגט רשי צוויי פשטים, יש דורשין אותו לשבח ויש דורשין אותו לגנאי, ס'איז דא צוויי, עס איז דא חכמים וואס זאגן אז ס'איז א גוטע זאך, ווייל ער איז געווען אזא שלעכטע דור און עם כל זה איז ער געווען א צדיק איז עס א גוטע זאך, דא וואס זאגן נע, זיין דור וואס איז געווען אזוי שלעכט איז ער געווען א צדיק, אבער אויב ער וואלט געווען אין דור פון אברהם וואלט ער גארנישט געווען, וואלט ער גארנישט ווערד געווען. איז ער יא געווען א צדיק אדער נישט געווען א צדיק? ביידע זענען אמת. נח איז געווען א צדיק פאר זיך, את האלקים התהלך נח, נח איז געגאנגען מיטן אייבערשטן, ער איז געווען ערליך און פרום. אבער עם כל זה, ווען ער וואלט געווען אין די צייטן פון אברהם וואלט ער גארנישט ווערד געווען, אברהם אבינו איז געווען דער ערשטער מענטש וואס איז געווען צדיקים פאר אים, ער איז געווען דער ערשטער מענטש וואס האט וואס האט מקרב געווען אנדערע אידן, וואס האט אויסגעלערנט פאר אנדערע אידן אז ס'איז דא א באשעפער, וואס אונז ווייסט מען דאך ער האט געהאט א א גרויסע tent, א געצעלט פון פיר טירן אויף ווי מען walk ט דורך זאל מען קענען אריינקומען, און שטייט די וואכעדיגע סדרה אז ער האט געהאט 318 מענטשן וואס האבן געארבעט פאר אים, א גאנצע טיעם, א גאנצע staff וואס מען האט אויפגענומען מענטשן, מען האט געגעבן צו עסן, ער איז געווען די ערשטע צדיק וואס האט זיך געזארגט פאר יענעם, וואס האט אריינגעברענגט אידישקייט אין אנדערע אין אנדערע מענטשן, נישט קיין אידן, but האט פארשפרייט אז ס'דא א באשעפער אויף די וועלט. ווייל נח איז געווען א צדיק, פאר זיך איז געווען א מורא'דיגע צדיק, די וועלט זאגט אויך אז אז 120 יאר האט נח געזאגט מוסר און קיינער האט אים נישט אויסגעהערט, אברהם אבינו איז געקומען און געגעבן צו עסן און יעדער האט. באמת דאס איז די וועג, אז מען וויל אז מען וויל אריינברענגען אידן, מען וויל מקרב זיין אידן, מיט א ווארעמקייט, מיט געבן צו עסן. זיין ווי אברהם, נישט ווי נח. יא, אברהם אוודאי דארף מען זיין ווי אברהם. יעצט לאמיר צוריק גיין צו בראשית. בראשית פאנגט זיך אלעס אן. איז אינטערעסאנטע זאך, אונז זעמיר צוגעוואוינט, די וועג וויאזוי מען לערנט אין חדר מיט קינדער איז בראשית נח, יעדע וואך גייט אריין א סדרה, און אזוי ענדיגט מען די תורה יעדעס יאר. but ס'איז דא א downside צו די וועג, ווייל למשל די וואך, די יאר איז איז פרשת בראשית געווען דאנערשטאג און פרייטאג און שבת, so ס'איז נישט אויסגעקומען ווען צו לערנען מיט די קינדער געהעריג די גאנצע סדרה, מען ענדיגט נישט יעדע וואך די גאנצע סדרה, דא סדרות וואס וואס ס'איז דא יום טובים וואס קומט נישט אויס צו לערנען, ס'איז וויכטיגע סדרה, למשל בראשית איז וויאזוי האט זיך אלעס אנגעפאנגען, וויאזוי האט דער אייבערשטער באשאפן די וועלט, ס'איז דא לאנגע זאכן דארט, איז דא א אנדערע וועג וואס עכט איז דאס די original וועג, ספרים רעדן פארוואס ס'האט זיך גע change ט, וואס די משנה זאגט, די משנה זאגט, בן חמש, א קינד ווערט פינף יאר, למקרא זאל ער אנפאנגען צו לערנען חומש. איז די סיסטעם ארבעט אזוי, די קינד ווערט פינף יאר פאנגט מען אן צו לערנען חומש, חומש דויערט דריי יאר, פיר יאר, פינף יאר, ווילאנג ס'דויערט, מ'לערנט נישט יעדע וואך א סדרה, קענסט דא סדרה דויערט זעקס וואכן. מ'פאנגט אן, יא. כ'מיין די ליובאוויטשער טוען אזוי. קען זיין. די ליובאוויטשער טוען אזוי, מ'פאנגט אן, און זיי לערנען יעדע וואך just ווייטער. ווייטער, מ'ענדיגט. און פרייטאג זאגט מען אבער פאר די קינדער אז די וואך גייט מען ליינען די פרשה, whatever פרשה גייט יענע וואך, און מען גיבט א תורה פאר יענע וואך, but עכט פארט מען, אזוי מיין איך. קען זיין, but די idea דערפון איז, איז ס'איז דא וואס זיי ווילן עס היינט צוריק ברענגען, און ס'איז דא וואס זאגן אז מ'טאר נישט, but לכאורה קוקט אויס אז דאס איז די ריכטיגע original וועג. ווייל מ'ענדיגט ביי די זיבן אדער ביי די אכט מיין איך ענדיגן זיי די גאנצע תורה. די גאנצע תורה, דאס איז די idea. און זיי קענען עס. דאס איז exactly, דאס איז וואס מען רעדט. so אזוי קען מען, ענדיגט מען די גאנצע תורה, מען קען יעדע פרשה פון אנפאנג ביז סוף, און נאכדעם גייט מען ווייטער, מען פאנגט אן משניות, מען ענדיגט גאנץ משניות אפאר יאר. ס'זאל גיין גוט, הא? יא יא, ס'זאל גיין, ס'זאל גיין אנדערש, ס'זאל גיין מער knowledge, מער knowledge. יא, און אזוי גייט מען ווייטער מיט גמרא. בקיצור, למעשה דארף מען אונז אריינשטופן וואס אונז האמער, so אונז דארף מען בראשית נח לך לך, לאמיר זאגן וואס מען קען, עס שטייט אז דער אייבערשטער האט באשאפן די גאנצע וועלט, און יעדן טאג וואס ער האט באשאפן. פרייטאג האט מען באשאפן דעם מענטש, וואס סוף מעשה מחשבה תחילה, דאס די לעצטע זאך וואס מען האט באשאפן איז געווען וואס מען האט געטראכט די ערשטע, און די גאנצע וועלט איז נאר באשאפן געווארן פאר א מענטש. שטייט אזוי, דער אייבערשטער זאגט נעשה אדם לאמיר מאכן א מענטש כדמותנו כצלמנו, אזוי ווי אונז קוקט מיר אויס, אזוי בצלם אלקים עשה את האדם, דער אייבערשטער האט געמאכט א מענטש האט א צלם אלקים, א געטליכע צלם. איז עס אביסל שווער צו פארשטיין, ווייל איינע פון די אני מאמין'ס איז אז דער אייבערשטער האט נישט אין שום דמיון כלל, אין לו גוף ולא ישיגו משיגי גוף, דער אייבערשטער האט נישט קיין קיין וועג וויאזוי מען קען אים, קיין צורה וויאזוי מען קען אים define ן. וואס הייסט דער אייבערשטער האט געמאכט א מענטש אזוי ווי א געטליכע פנים? איז צו פארענטפערן דאס לאמיר פרעגן א אנדערע קשיא. פרעגסט א מענטש, ווער ביסטו? וואס ביסטו? וואס איז די תירוץ? איז איז לאמיר זאגן א מענטש וועט זאגן וואס איך בין א בין א שניידער, איך בין א plumber, איך בין א זינגער, איך בין דאס טוסטו, ווער ביסטו? איז אונז, אונז וועלן אריינגיין אביסל טיפער אין דעם, but אונז אלס אידן איז דאך פשוט, אונז זעמיר איך בין א איד, but איז דער אייבערשטער באשאפן די וועלט, צו פארשטיין וואס מיינט ווער איך בין און וואס איך בין, האט דער אייבערשטער באשאפן די וועלט אז די וועלט וואס איז דא אין די וועלט און ווען מען רעדט פון relationships איז עס אזוי ווי אונזער relationship מיטן אייבערשטן, לאמיר עס מסביר זיין. אז ער האט באשאפן א מענטש און ער האט באשאפן א זכר מיט א נקבה מיט א טאטע מיט קינדער כדי אונז זאל מיר פארשטיין וויאזוי ס'ארבעט אונז מיטן אייבערשטן. so דאס מיינט כדמותנו כבצלמנו מיינט אז די וועג וויאזוי א מענטש וויאזוי א מענטש operate און וויאזוי א מענטש האט relationship איז אויף די זעלבע וועג וויאזוי אונזער relationship דארף זיין מיטן אייבערשטן. איז דא אויף די וועלט דריי relationships. דריי levels פון relationship, דריי מדריגות פון relationship. די שוואכסטע איז א עבד מיט א אדון, ס'מיינט אין היינטיגע ווערטער א א באלבאס מיט א ארבעטער. וואס א באלבאס מיט א ארבעטער איז א וועג וואס וואס די ארבעטער טוט, אז די ארבעטער איז זייער א גוטע ארבעטער באקומט ער מער באצאלט, but ס'האט נישט צו טון ווער ער איז, ס'האט צו טון וואס ער טוט און וואס ער produce ט און לויט דעם באקומט ער באצאלט. און דאס איז דאס איז איין relationship. דאס איז די relationship וויאזוי די גאנצע וועלט ארבעט מיטן אייבערשטן אלע גוים. איינס העכער פון דעם איז א טאטע מיט א קינד. א טאטע מיט א קינד איז בכלל נישט וואס די קינד טוט, ס'איז וואס ער איז. וואס איז ער? ער איז זיין זון, ער איז זיין קינד, ער איז א שטיקל פון אים. so אונז איז איז צוריק גיין צו פריער קשיא, מען פרעגט דיר ווער דו ביסט, דארפסטו קוקן וואס דו ביסט, נישט וואס דו טוסט. א איד measure ט זיך נישט אז אז טון א מצוות און טון עבירות, אוודאי דארף מען טון מצוות צו connect ן צום אייבערשטן און מען טוט עבירות ווערט מען דערווייטערט פון אייבערשטן, אבער וואס ביסטו? ווער ביסטו? דו ביסט א נשמה, א חלק אלוקי ממעל וואס דער אייבערשטער האט דיר באשאפן און האט אריינגעלייגט, אזוי ווי א קינד האט פון א טאטע, האמער אונז קינדער פונעם אייבערשטן פון אונזער טאטע אין הימל א שטיקל, און דאס ביסטו און דאס איז דיין relationship מיטן אייבערשטן פון א טאטע מיט א קינד. די נאך העכער פון דעם איז א מאן און א ווייב, וואס דאס וועלן מיר נישט אריינגיין יעצט, אבער דאס איז די ultimate פלאץ ווי אונז דארף מיר אנקומען מיטן אייבערשטן, ווי אונז גיימיר אנקומען מיטן אייבערשטן, ווען ווען אונז גיימיר זוכה צו זיין צו משיח גייט קומען, דעמאלטס גייט עס זיין די העכסטע מדריגה פון א מאן און א ווייב. אבער א טאטע און א קינד, so לאמיר אביסל רעדן פון א פון א פון א טאטע איז איז ס'גייט אויף אסאך וועגן אהין און צוריק, אז קודם זאל מען פארשטיין אונז זעמער קינדער פונעם אייבערשטן, און נאכדעם יעצט א טאטע, א טאטע דארף יעצט זען וואס דער אייבערשטער איז, און איך דארף זיין, איך בין א טאטע, so מ'זאגט א טאטע איז א קעניג אינדערהיים, דער אייבערשטער איז קעניג אין די וועלט, דו ביסט קעניג אינדערהיים, וואס מיינט קעניג אינדערהיים? ווען א מענטש האט חתונה און ער האט קינדער, דער אייבערשטער העלפט ער האט קינדער, און מ'פאנגט א קינד ווערט א מחוצף, מ'פאנגט אן, דו טארסט נישט, און ער זאגט, יא, מ'פאנגט אן אהין און צוריק, און ס'איז שווער, יא, מ'דארף. נאר דאס איז נישט די ארבעט פון א קעניג. די ארבעט פון א קעניג איז צו זיין א משפיע. קודם כל, און פשוט זיין א משפיע מיינט אז די קינד זאל דיר קענען פרעגן, פארוואס איז דאס אזוי, פארוואס איז דאס אזוי, און דו זאלסט אים זאגן, דו זאלסט אים משפיע זיין. און צווייטנס, אז ארבעט אויף דיר, און ער וועט זען וואס דו ביסט. ער וועט דיך וועלן נאכטון. ער וועט וועלן נאכטון. דאס איז די גאנצע ארבעט פון א טאטע. דארפסט אים קיינמאל גארנישט הייסן. נעמט אוועק די שווערע ארבעט, דארפסט נישט זאגן פאר דיין קינד קיין, נאכאמאל ס'איז emergency, מען רעדט מען רעדט אבער plain דארף א טאטע זיצן אינדערהיים און משפיע זיין, די קינד זאל זען ווער געבן א מלכות'דיגע vibe. Right. קשיות, ענטפערן קשיות, רעדן, פארציילן, געבן, but נישט, בכלל נישט די וועג פון זיך שלאגן, בכלל נישט די וועג פון זיך, טאר זיך קיינמאל נישט טענה'ן מיט א קינד. איך האב דיר געהייסן פארוואס? נישט דא קיין פארוואס. ווייל די קעניג האט געהייסן. און אז דו געסט אויך די vibe פון א קעניג, עט ער דיך אויסהערן ווי א קעניג. Right. יא, יא. איך זאג, איך האב געהאט געזאגט עפעס פאר מיין זון, און ער האט מיר, טאטי איך וויל וויסן פארוואס, זאג איך אים צדיק, ווען א טאטע זאגט עפעס איז נישט דא קיין פארוואס, און אויף דאס אליינס וואס איך האב דיר יעצט געזאגט איז אויך נישט דא קיין פארוואס. איז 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 באמת, און דאס איז א מענטש, דאס מיינט אז א דער אייבערשטער האט געמאכט א מענטש, א מענטש מיינט אדם. אדם איז מלשון אדמה, נאכמאכן. אונזער ארבעט איז אויך נאכצומאכן אונזער טאטע אין הימל. אונז ווייסט מען אז דער אייבערשטער איז גוט, און די מקור פון גוטס, און אלעס איז גוט, אונז דארף מיר זיין גוט. דער אייבערשטער האט רחמנות, אונז דארף מיר האבן רחמנות. דער אייבערשטער איז א קעניג, האבן מיר גערעדט וויאזוי ער איז א קעניג. דער אייבערשטער איז א טאטע, דארף מען אונז דאס נאכמאכן וויאזוי ער איז א טאטע. און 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 פארשטיין אז די גאנצע וועלט וואס ס'איז אויסגעשטעלט וויאזוי מענטשן מענטשן relate ן איינער צום אנדערן, צו א טאטע צו א קינד, צו די אלע זאכן וואס אונז האבן גערעדט, איז אויף א וועג זאל מען פארשטיין אביסל פארשטיין וויאזוי אונזער relationship איז מיטן אייבערשטן, אונז זאל מיר עס האבן אויף די וועג. מאטעס, thank you. See you in the next one. Peace.